Hello guys, welcome back to my channel. Tunia hi keyboard lesson ana kihil kit u hitin. Tunia hi iga het diu a dei um khat chu release na ti sei dam, sustain ti dam, hiche keyboard hin sustain la hin direct in amai a um poi. Ti hi jeh chu iti bol ding ham teng le, houbung la hilou le lenkhom la imeh teng le, hiche chu iti manchah ding ham ti chu ana sei diu hintin. Video ho abon a navet masang uvin, channel hi subscribe nabol soh kei u hitin, chuteng le loi le pai te ho share nabol soh kei u hite ti chu loi te ho koma humble request kahin nei ahi. Ahile nave pan taute. Tuhin power off khat iga bol inge kating. Athah a kan on ding, hoiten kivet uvin lang. Tua power on. Yamaha. Tua hi. Atun hi eima deidei chu man thei ahin, avang lhangpi a hi grand piano a kiman jin a. Che 0, che voice a um ahin, tua hi voice 0, 4, 1. Che 0, 4, 1, grand piano button. So, che meh dan ho jal jal meh, meh dan pa hi aban la nakhel mai taute. Khut khat langa phone kachoi ahin. Chuteng le hiche hitan a. Hiche chu ahin. Chuteng le lan lut in lang. Amasapen in hiche live control mama ahin. Live control a hi, lai a hi knob sign, chahin, tua hi vel a chun sign hi 0, 1 a um ahin. Langa hi sign meh le chun, langa number hung kipe ding, khatvei na meh ahile number 2, khatvei meh kit le chun number 3, 4 meh le chun number 4 hi aphah teng le, langa kijih ho chu ve le chun number 4 reverb na, reverb pa langa A pa hi, hiche pa hi full in koi le chun, full in koi le hen. Reverb um ta chu na. Hiche na bana chu i hap be nom ahile function lut in lang, function lut teng le style volume hi in che. Lai category plus lang hi, lai in che le chun. Meh le chun sound volume in tin. GBS, USB transpose, tuning, split voltage, chua hi ban ban te ni kil mai diu hin tin. Te pan che reverb na. Reverb manu tua 20 na ma hin. Lai che. Na lum hi. Lai hin pe le chun chi jeng ding. Number ya gem ti le 127 chan ma hin. Ga meh le chun. Na, themkhat. Reverb um jep ve to. So reverb hin tin, release kaseina pen chun. Tua hi reverb ma hin, category ana lut hin. Chua hin chi pai pai kit in lang. Che M release kiti hi na. Hiche tua hi 64 ma chu. 64 a ma hin. Hiche hi release 99, 99 hon coin chun ngi na. Again hi hung kithong jep de. Ngaito na mo het lou mai tin, 103 lang ga koi le. Na, king sot jep ve ta. Chuteng le dual line ga lut in lang, dual voice. Chan ga lut chun, na mai na dual hung kijih teng le hin. Chi lhangpi a hi church a kimang ji hi. kachoi thoi a, hin chu chu hi. Amp release. Hiche man ding dan chu kahin sei in. Hichan chun hi sautin aban teng le hin, nidang uva phat nei kit uva ahile keyboard hiche ameh dan pa na. Lhangpi a hiche, do, mi, so, hiche kiha man ahin na. Chuteng le, alhangpi min hiche ha man jongle, hiche pa ha man ngai. Mi, mi, so, do, so, hiche man ahile. Hiche sa, finger che dan hi na. Themkhat smooth jep hin. Tia chu aban teng le hiche ameh dan le. Langa bass part hi control dan. Hiche pa hi na khel kit diu ahi. Chu themkhat, keyboard langa lunglut ho themkhat in het lou uva ahile na het thei diu a chu kahin sei ahi. Kakipah e, chan chu tante.